Chimitmepin pen drugs mate raki ahormu keneplong lasonsi pini Khatkhati Police Station angkang Rengma Bosti Tiniali along tame Dimapur anat pen humni amotor kevangbom along pen 1 kg 330 grams along pen heroin mate raki ahormu nepponlong. La humni agari registration number lahenlo NL07 CB 2827 lapen ihum abangke NL07 CA 5586. Kachingnang chek abangphu amen lahenlo Pawai Saichama, apo amen Jonathan Saichama, arong ke Saranamai Khaikho Dimapur. Inut abangke Vayu arta ningkan 42, apo amen ke Soso, arong ke Khaikho Paomata Manipur. Inut abangke Avi arta ningkan 56, apo amen Pana, alangli kedo ke Kohima, Nagaland. Bangso asai kepachun lapen ke keneplong pop lake kacherap kachetudun John Das, APS SDPO Bokajan, OC Bokajan, Inspector Mublik Uprama, OC Khatkhati, SI UB Raju Duara, SI UB Anikur Rahman, Sub Inspector Sudom Sargari lapen ke C20 CRPF Bokajan camp lapen ke Rabigil lapen ke staff atum cherap chetudunsi bangso asai kachunpon pame. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.